Père bien-aimé, aujourd'hui je me lève, et avant même que le soleil réchauffe pleinement la terre, mon cœur désire se réchauffer en toi. Avant même que les obligations ne me trouvent, je te cherche, car tu es le commencement de ma journée, le souffle de mon âme, l'espérance qui me soutient, même lorsque le monde est encore silencieux. Merci Seigneur, pour le don de la vie, pour le miracle discret d'un nouveau jour, pour ce souffle qui entre et sort sans que je le mérite, sans même que je m'en rende compte, pour le simple fait d'ouvrir les yeux et de savoir qu'il y a encore du temps pour aimer, pour grandir, pour recommencer, pour te chercher. Aujourd'hui, je ne commence pas la journée dans la précipitation, je commence dans la présence, dans ta présence. Car si tu n'es pas avec moi, à quoi servent mes efforts? Si tu ne marches pas devant moi, à quoi servent mes pas? Je ne veux pas traverser ce jour simplement en vivant. Je veux vivre avec toi. Je veux que chaque pensée, chaque décision, chaque geste trouve son repos et sa direction en toi. Et pour cela, avant toute chose, je te remercie de ne pas abandonner, de renouveler tes compassions ce matin, comme tu l'as promis, nouvelles chaque matin. Lamentation 3:22 à 23. De me voir de l'intérieur et de m'aimer malgré tout, de me connaître entièrement et de rester. Merci de m'avoir attendu à chaque fois que j'ai fui. Merci de ne pas me juger comme le monde le fait, de m'écouter, même lorsque mes paroles sont confuses, brisées, timides, et de comprendre même ce que je n'arrive pas à dire. Ce matin, je tourne mon cœur vers toi comme on revient à la maison. Ici, devant toi, je peux être moi-même, sans masque, sans filtre, sans devoir impressionner. Juste un enfant devant son père. Juste quelqu'un fatigué du monde, mais émerveillé par ton amour. Juste un cœur qui, bien qu'imparfait, désire te plaire. Et c'est avec ce désir que je commence ma journée. Le désir de t'adorer avec ma vie. Le désir de rendre le commun sacré. Le désir de transformer mes plus petits gestes en prières silencieuses. Je te demande, Seigneur, touche-moi dès le matin. Touche mon esprit pour que mes pensées soient aux lumières. Touche mes yeux pour que je voie avec compassion. Touche mes paroles pour qu'elles soient source de paix. Touche mes oreilles pour que j'écoute plus que je ne parle. Touche mes mains pour qu'elles servent avec amour. Touche mon cœur pour qu'il continue de croire, même lorsque douter semble plus facile. Je ne sais pas ce que ce jour me réserve, mais je sais qui le gouverne. Je ne connais pas les détails du chemin, mais je fais confiance à celui qui l'a tracé. Et pour cela, je remets. Je remets ce que je sais et ce que je ne sais pas. Je remets ce que j'ai et ce qui me manque. Je remets ce que j'espère et ce que je crains. Je remets les rencontres et les séparations. Je remets même les douleurs que je ne connais pas encore. Seigneur, que ce jour ne soit pas juste un de plus, qu'il soit le tien, qu'il porte ton parfum, ton rythme, ta direction, que dans chaque instant, même les plus ordinaires, je vois ta main, et quand je ne la vois pas, que je continue à te faire confiance quand même. Aujourd'hui, je veux seulement marcher avec toi, entendre ta voix au milieu de la routine, ressentir tes soins dans les choses pacto simples, te trouver dans les détails, te reconnaître dans les sourires, te louer dans les victoires et te chercher dans les épreuves. Père, fais de mon cœur un autel, fais de ma routine une adoration, fais de ma vie un reflet de ta grâce. Et si, par hasard, je t'oublie au cours de la journée, rappelle-moi avec douceur, appelle-moi de ta voix douce, attire-moi par ta miséricorde, car par-dessus tout, je veux t'appartenir, aujourd'hui, demain et tous les jours de ma vie. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remis ma gratitude pour la naissance de ce nouveau jour, permets-moi aussi de te remettre ce qui pèse, ce qui brûle en silence,
ce qui se cache même de moi. Je viens avec un cœur nu, sans argument, sans défense. Je viens tel que je suis, et non tel que je voudrais paraître. Car devant toi, rien ne se déguise, rien ne se masque. Ce que les yeux des hommes ne voient pas, tes yeux le voient. Et malgré cela, tu restes. Malgré cela, tu m'aimes. Aujourd'hui, dans ce moment sacré, je choisis de confesser. Pas par obligation, mais parce que je ne supporte plus de faire semblant que tout va bien, quand je sais qu'il y a encore des combats qui me dépassent, des paroles que j'ai dites et que je n'aurais pas dû, des pensées que j'ai abritées sans les combattre, des gestes omis par peur, des chemins choisis sans te consulter, et des silences qui en vérité étaient des reniements. J'ai péché, Seigneur, non contre le monde, non contre les autres, mais contre toi, contre ton amour, ta vérité, ta voix que j'ai tant de fois ignorée. Comme David, je répète, j'ai péché contre toi, seul, et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Psaume 51, 4. Et comme lui, je ne demande pas seulement pardon, je te demande un cœur nouveau, un esprit renouvelé, un désir sincère de ne pas seulement me repentir, mais de changer. Crée en moi, Seigneur, un cœur pur, psaume 50 et un 10. Purifie-moi comme on lave avec des eaux profondes. Restaure en moi ce que le péché a brisé, et aide-moi à ne plus retomber dans les mêmes pièges obscurs, car seul, je ne peux pas. Ma volonté est faible, ma chair est fragile, mon orgueil, traître. En moi se livre une guerre entre ce que je veux et ce que je dois. Et si tu ne me prends pas par la main, je trébucherai encore. C'est pourquoi je te demande humblement, ne t'éloigne pas de moi, ne retire pas ton esprit de moi, ne me laisse pas en paix si je suis sur le mauvais chemin. Corrige-moi, mais avec amour, confronte-moi, mais avec miséricorde. Et même si tu me disciplines, que ce soit comme un père, car j'accepte la douleur du repentir, si elle m'épargne celle de te perdre. Je sais que la croix n'a pas été vaine. Je sais que le sang de ton Fils a le pouvoir d'effacer ce que je ne peux réparer. Je sais qu'il y a pardon pour ceux qui s'humilient, grâce pour ceux qui confessent et un recommencement pour ceux qui reviennent. Alors me voici, je reviens, les yeux mouillés, mais le cœur plein d'espérance, car ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. 1 Jean 1,9. J'y crois, car j'ai déjà été touché par cette fidélité et elle n'a pas changé. J'y crois, car je te connais et je sais que tu es plus patient que je ne le mérite. J'y crois, car même quand j'ai été infidèle, tu es resté fidèle. 2 Timothée 2,13. C'est pourquoi je me jette dans tes bras ce matin, pas seulement pour demander, mais pour me rendre, pour dire que je dépends de toi, non seulement pour vivre, mais pour exister. Sans ta grâce, je me perds. Sans ton souffle, je m'effondre. Sans ta présence, je me dessèche de l'intérieur. Alors, Seigneur, restaure non seulement ma paix, mais ma volonté d'obéir, non seulement mon âme, mais mes pas, non seulement mon apparence de piété, mais la vérité qui vit derrière. Car ce que je veux le plus, c'est vraiment te plaire. Fais de moi quelqu'un de sensible à ton esprit, quelqu'un qui est bouleversé par son propre péché, quelqu'un qui se relève repentant, mais transformé, quelqu'un qui apprend de ses chutes et qui grandit à travers ses cicatrices. Et lorsque je me souviendrai de mes fautes, que ce ne soit pas pour sombrer dans la culpabilité, mais pour m'ancrer dans ta grâce. Quand je verrai les conséquences, qu'elles ne m'empêchent pas d'avancer, mais me rappellent jamais de ne pas revenir en arrière. Quand j'entendrai la voix de l'accusateur, qu'elle soit réduite au silence par ta vérité. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Aujourd'hui, Seigneur, je te donne mon repentir, ma honte, ma fatigue de lutter par mes propres forces,
et je te demande, donne-moi ton pardon, ta guérison, ton étreinte de Père, car il n'y a pas de meilleur endroit où je puisse être que celui-ci, rendu, lavé dans les eaux de ton amour, recommençant avec toi, au nom de Jésus. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai remercié pour ce nouveau jour, maintenant que je me suis dépouillé devant toi dans un repentir sincère, je viens avec le cœur ouvert, prêt à marcher, mais conscient que je ne sais pas où aller si tu ne me guides pas, car le jour qui se lève devant moi m'est inconnu. Les heures ne sont pas encore écrites, les rencontres ne sont pas encore arrivées, les décisions ne sont pas encore prises, et c'est pourquoi je te supplie. Marche avec moi, Seigneur. Je ne veux pas faire un seul pas en me fiant uniquement à mon intelligence, à ma force, à mes plans. Je veux marcher avec toi, comme Enoch a marché. Je veux t'entendre au plus profond, même quand le jour sera bruyant. Je veux sentir ta main sur la mienne, ferme mais douce, m'indiquant la voie. Donne-moi la sagesse, Père, la sagesse de parler quand c'est le moment de parler, et de me taire quand le silence est plus sage que 1000 mots. La sagesse pour discerner ce qui vient de toi, de ce qui n'est que distraction. La sagesse pour ne pas confondre l'anxiété avec la direction. Dans mon travail, Seigneur, sois mon guide, que je ne fasse pas que produire, mais que je sois une bénédiction, que je ne me perde pas dans la course, mais que je garde la paix intérieure, que je n'oublie pas que, bien avant d'être un professionnel, je suis ton serviteur, et que chaque tâche, même minime, peut être un acte d'adoration si elle est faite avec un cœur tourné vers toi, que je sois honnête en tout, diligent dans chaque détail, patient avec ceux qui échouent, et humble pour reconnaître mes propres erreurs. Bénis mes décisions, Père, les grandes et les petites, celles qui changent la vie entière et celles qui semblent insignifiantes. Car je sais qu'un seul pas mal calculé peut m'amener sur des chemins que tu n'as pas choisis pour moi. Et je ne veux pas marcher sur des raccourcis que tu n'as pas tracés. Préserve-moi, Seigneur, des décisions précipitées, des choix dictés par la peur, l'orgueil ou la vanité. Donne-moi de la clarté, donne-moi du calme, donne-moi le courage d'attendre ta voix, même lorsque tout autour de moi me pousse à agir sur l'impulsion. Protège ma maison, Père. Garde ma famille, chaque personne, chaque cœur, chaque histoire. Couvre-les de ton amour, entoure-les de ta grâce, scelle-les de ta paix. Préserve-les du mal invisible, des dangers silencieux, des douleurs muettes. Qu'il y ait de l'unité là où il y a de la distance. Qu'il y ait de la guérison là où il y a des blessures. Qu'il y ait de l'espérance là où il y a de la fatigue. Bénis mes proches de sagesse pour faire face à leur bataille. Et donne-moi aussi la sagesse pour savoir quand agir et quand simplement prier et faire confiance. Et en ce qui concerne mon comportement, Seigneur, que je reflète qui tu es, même sans nommer ton nom, que ma présence apporte la paix, que mes actions prêchent pour sans mots, que je ne réagisse pas dans la chair, mais que je réponde dans l'esprit, que je sois un pont et non un mur, que je sois léger et non un fardeau, que je sois témoin et non scandale. Donne-moi la douceur, donne-moi la maîtrise de moi, donne-moi des yeux pour voir les autres avec compassion et non avec jugement. Et si je suis offensé, apprends-moi à pardonner avant le coucher du soleil. Si je suis déçu, apprends-moi à ne pas endurcir mon cœur. Si je suis tenté, rappelle-moi que tu donnes toujours une issue. 1 Corinthiens 10:13. Délivre-moi du mal, Seigneur, du mal qui vient de l'extérieur, mais aussi de celui qui tente de naître en moi, de l'orgueil qui se déguise en raison, de la colère qui se cache dans le silence, de la comparaison qui vole la joie, de la plainte qui ronge la foi, de la paresse déguisée en repos, de la peur déguisée en prudence. Revêt-moi de ton armure en ce jour, Éphésiens 6, du casque du salut pour protéger mes pensées, de la cuirasse de la justice pour garder mon cœur, du bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés de l'ennemi,
de l'épée de l'esprit pour vaincre avec ta parole, et des sandales de la paix, afin que je répande la réconciliation partout où je vais. Aujourd'hui, je te demande, sois mon or, mon refuge, ma conscience, mon conseil, mon soutien, mon bouclier, que tu sois dans chaque détail de ma journée, dans la conversation imprévue, dans l'email qui arrive, dans le problème qui surgit, dans la demande d'aide, dans la bonne et même dans la mauvaise nouvelle. Que je te vois non seulement dans la bénédiction, mais aussi dans l'épreuve. Que je te sente dans le rire comme dans les larmes. Que je te perçoive dans le trafic, dans le silence, dans la surprise, dans l'étreinte. Et surtout, que je me souvienne de toi, en tout. Que chaque tâche que je réalise aujourd'hui, petite ou grande, soit faite avec excellence et avec l'intention de glorifier ton nom. Et qu'à la fin de la journée, lorsque je me retournerai, je puisse dire « C'est le Seigneur qui m'a conduit, et en tout, il a été bon. » Au nom de Jésus, Amen. Seigneur mon Dieu, les jours ne commencent pas toujours avec légèreté. L'âme ne se réveille pas toujours reposée. Parfois, avant même d'ouvrir les yeux, le cœur est déjà lourd. Il sent déjà le poids de ce qui n'est pas encore arrivé, mais qui menace. Il porte encore les soucis d'hier, les questions sans réponse, les douleurs qui s'accumulent dans le silence. Et c'est pourquoi je viens à toi ce matin, non seulement pour te remercier, non seulement pour te demander une direction, mais pour renouveler ma foi en toi. Cette foi qui vacille parfois, mais ne tombe pas. Cette foi qui fut un jour aussi petite qu'un grain de moutarde, mais que ton amour n'a jamais laissé mourir. Cette foi qui continue à t'appeler Père, même quand tout autour semble être silence. Seigneur, tu connais chaque larme cachée, l'angoisse que personne ne voit, les batailles livrées dans l'esprit, les peurs que je dissimule derrière des sourires. Tu sais ce qui me trouble, et malgré cela, tu me soutiens. Aujourd'hui, devant ton trône, je déclare, même si tout échoue, je choisis de te faire confiance. Même si la mer s'agite, je choisis de croire que ton Fils marche encore sur les eaux. Même si les vents hurlent, je sais qu'il existe une voix plus forte, la tienne, qui apaise les tempêtes d'un seul mot. Même si le figuier ne fleurit pas, même s'il n'y a pas de fruits à la vigne, Habacuc 3,17, malgré tout, je me réjouirai en toi. Car je sais en qui j'ai cru, 2 Timothée 1,12. Tu es fidèle, tu es immuable, tu es un secours toujours présent dans la détresse. Psaume 46, 1. Tu es le refuge de mon âme quand il n'y a plus d'abri nulle part ailleurs. Et c'est pourquoi je me jette dans tes bras ce matin. Pas comme quelqu'un qui cherche des réponses immédiates, mais comme quelqu'un qui ne saurait plus vivre loin de toi. Quand la douleur se fera sentir, que je me souvienne que j'ai été appelé à vaincre, non par la force des hommes, mais par le sang de l'agneau. Apocalypse 12, 11. Quand les jours seront difficiles, que je me souvienne que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. 1 Jean 4, 4. Quand l'ennemi m'accusera, que je me souvienne qu'il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Romains 8, 1. Quand le découragement viendra, que je me souvienne que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles. Ésaïe 40, 31. Car ta parole, Seigneur, est vivante. Elle n'est pas théorie. Elle est épée, bouclier, consolation, promesse vivante. C'est sur elle que je m'appuie quand mes pieds se trébuchent. C'est en elle que je trouve le repos quand le monde m'épuise. C'est en elle que je retrouve un sens quand tout devient confus. Aujourd'hui, je te remets chaque angoisse qui me poursuit, cette situation qui n'est pas encore résolue, cette douleur que le temps n'a pas guérie, cette prière qui semble être restée sans réponse. Je dépose tout entre tes mains, non pour te faire des reproches, mais pour te faire confiance. Car je sais que tu ne dors pas, tu ne faillis pas, tu n'abandonnes jamais. Je sais que ton temps est parfait. Je sais que ta manière est meilleure que la mienne. Je sais que ton silence
parfois, est aussi une réponse. Fortifie, Seigneur, mon espérance. Cette espérance qui ne déçoit pas, parce que ton amour est répandu dans mon cœur. Romains 5,5. Cette espérance qui regarde au-delà du présent, qui voit non seulement ce jour, mais l'éternité. Car par-dessus tout, je n'attends pas seulement un miracle, j'attends ton retour. J'attends le jour où il n'y aura plus ni douleur, ni deuil, ni larmes, parce que tout sera nouveau. Apocalypse 21, 4 à 5. Et pendant que ce jour n'est pas encore venu, je continue, un pas à la fois, fondé sur le roc, fondé sur le Christ, l'auteur et le consommateur de ma foi. Hébreux 12, 2. Fondé sur la certitude que les souffrances du temps présent ne sont pas comparables à la gloire à venir. Romains 8, 18. Aujourd'hui, je te demande, Seigneur, ne retire pas de moi cette espérance, même si elle semble faible, qu'elle ne s'éteigne jamais. Même si le jour est sombre, allume cette lumière en moi. Même si les nouvelles sont mauvaises, que je puisse encore regarder vers le ciel et dire « Je sais que mon Rédempteur est vivant ». Job 19, 25. Tu es ma sécurité, Seigneur, non par absence de problème, mais par la certitude que tu es avec moi. Non par garantie que tout ira bien, mais par la conviction que, dans tout, tu es bon. Et même si tes promesses se semblent lointaines, je sais, ta fidélité les soutient. Tes plans ne sont jamais frustrés. Ton amour ne se fatigue pas. Ta parole ne revient jamais à vide. C'est pourquoi je me repose. Non parce que la douleur a disparu, mais parce que tu restes. Et cela me suffit. Cela me console. Cela me maintient debout. Merci Seigneur, parce que ta présence ne dépend pas de ce que je ressens, mais de ton alliance. Merci, parce que même dans les afflictions, il y a la victoire. Même dans les combats, il y a un but. Même dans les vallées, il y a une direction. Aujourd'hui, en affrontant ce nouveau jour, que ma foi soit ferme, même tremblante. Que mon espérance soit vivante, même dans le désert. Et que mon cœur demeure en toi, ferme, entier, livré. Car l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Ni aujourd'hui, ni demain, ni pour toute l'éternité. Au nom de Jésus. Amen. Père bien-aimé, en ce dernier instant de ma prière du matin, je me tourne vers toi avec un cœur réchauffé. Non pas parce que toutes les réponses sont arrivées, non pas parce que les problèmes ont disparu, mais parce que ta présence m'a enveloppé, et cela me suffit. Mon esprit est en paix. Mes épaules sont plus légères. Il y a une paix que je ne saurais expliquer, mais je sais d'où elle vient. Elle vient de toi. Merci Seigneur. Merci de m'écouter quand personne d'autre ne le fait, de m'accueillir même lorsque je me sens imparfait, de m'aimer sans mesure, même lorsque mon amour est si limité. Merci pour ce matin, pour ce moment avec toi, pour ce sanctuaire silencieux où je peux être entier, sans masque, sans filtre, sans peur. Aujourd'hui, après t'avoir ouvert mon âme, t'avoir loué, confessé, prié, supplié et fait confiance, je viens simplement te dire merci. Je te remercie pour tout ce que tu as déjà fait pour moi, pour ce que je vois et pour ce que je n'ai pas encore discerné. Je te remercie pour ce que tu fais en ce moment, dans le silence, dans les coulisses de mon cœur. Et je te remercie avec foi pour tout ce que tu feras encore. Je te consacre, ô Dieu, chaque seconde de ce jour, chaque parole que je prononcerai, chaque regard que je porterai, chaque geste que je ferai, chaque pensée qui naîtra en moi. Prends tout, Seigneur. Prends mes mains, qu'elles servent. Prends mes pieds, qu'ils marchent dans la bonne direction. Prends mes rêves, purifie-les. Prends mes intentions, aligne-les avec ton cœur. Que cette journée soit plus que productive, qu'elle soit consacrée, qu'elle ne soit pas seulement utile, mais aussi éternelle. Que je ne me perde pas dans ce qui passe et que je n'oublie pas ce qui est céleste. Que je vive aujourd'hui comme quelqu'un qui sait que le ciel est proche, que l'éternité a déjà commencé
et que chaque acte d'amour résonne devant ton trône. Seigneur, ne me laisse pas sortir de cette prière comme j'y suis entré. Transforme-moi, même petit à petit. Façonne-moi, même si cela fait mal. Ne me permets pas de me contenter de ce que je suis, si je peux devenir plus semblable au Christ. Enlève de moi ce qui ne te plaît pas. Rallume ce que le temps a presque éteint. Fortifie ce qui est encore fragile mais qui désire croître. Fais de moi un instrument de ta paix, comme priait ton ancien serviteur. Là où il y a de la tristesse, que j'apporte la consolation. Là où il y a de la confusion, que j'apporte la lumière. Là où il y a du jugement, que j'apporte la miséricorde. Et là où il y a de l'indifférence, que j'apporte ton amour. Aujourd'hui, je réaffirme, je suis à toi, non par obligation, mais par amour, non par peur, mais par choix, non parce que je le mérite, mais parce que j'ai été atteint par ta grâce. Et même si ce jour me défie, même si la fatigue m'envahit, même si le doute murmure, je resterai ferme, car tu es mon rocher. Et même si je flanche, si je trébuche, si j'oublie momentanément tout ce que je viens de dire, ton esprit me le rappellera, ta grâce me relèvera, et ton amour me ramènera toujours. C'est pourquoi, Seigneur, que cette prière ne s'arrête pas ici, qu'elle reste vivante en moi tout au long de la journée, dans les silences, dans les incertitudes, dans les moments où j'aurai besoin de me rappeler qui je suis et qui tu es. Rénove-moi entièrement et de manière continue, car je ne veux pas seulement des instants avec toi, je veux une vie avec toi. Je ne veux pas seulement de belles prières, je veux une communion véritable. Je ne veux pas seulement te connaître, je veux te refléter. Et ainsi, avec foi, révérence et espérance, je me lève de cette prière prêt à vivre ce que tu as préparé, avec un cœur rendu, avec les yeux tournés vers le ciel, avec l'âme en paix. Je crois, Seigneur, je crois que tu es avec moi. Je crois que rien n'échappera à ton contrôle. Je crois que même ce qui semble impossible est entre tes mains. Je crois que tes promesses n'ont pas de date d'expiration. Je crois que je suis en sécurité dans ton amour. Je crois que tout ce que je t'ai confié, tu l'as déjà accueilli. Et je crois que ce jour sera un jour de victoire, même si elle ne ressemble pas à ce que j'imaginais. Je déclare, ce jour est à toi, ce cœur est à toi, cette vie est à toi, et rien, ni aujourd'hui, ni demain, ni jamais, ne pourra me séparer de ton amour en Jésus-Christ. Romains 8:38-39. Amen. Va en paix, Dieu est déjà passé avant toi.